Ыран Воронеж облаҫӗнче Раҫҫейри ял спорчӗн вӑййисем пуҫланӗҫ. Кӑҫал вӗсем вуннӑмӗш хут иртеҫҫӗ. Чӑваш Республикинчи 39 ял спортсменӗ 17 тӗслӗ ӑмӑртура вӑй виҫӗ. Паян вӗсене ӑнӑҫу сунса спорт вӑййисем иртекен вырӑна ӑсатрӗҫ. Воронеж облаҫӗнче иртекен ял спорчӗн вӑййисене Раҫҫейри 67 регионтан 2000 ҫурӑ спортсмен хутшӑнӗ. Унта 17 тӗслӗ тупӑшу иртӗ. Чупассипе, сикессипе, волейбола, баскетбола выляссипе ӑмӑртнисӗр пуҫне утӑ ҫулакансем, ӗне сӑвакансем тата механизаторсем ӗҫри ӑсталӑхне кура ӑмӑртӗҫ. Спортсменсенчен ытларахӑшӗ ял вӑййисене халиччен те кайса курнӑ. Вӑрнар районӗнчи Галина Павлова унта вуннӑмӗш хут вӑй виҫет. Кӑҫалхи вӑйӑсенчен шутлатӑп, пӗрремӗш вырӑнсенех йышӑнаймасассӑн та, но ближе к призовому пулатпӑр, наверное, тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир как икӗ мастер спорта по многоборью пулатпӑр-ха ӗнтӗ эпир. Ну, чӑваш командине намӑс кӑтартмастпӑр тесе шутлатпӑр. Ялти ҫемьесем хушшинчи тупӑшу та хӗрӳ те интереслӗ пуласси куҫ кӗрет. Эпир пӗрремӗш хут капӑр ку всероссийский соревнование. Ку таранччен те икӗ ҫул хушши кунта республикӑра выступать туса. Пӗрремӗш ҫулӗнче ача кӗҫӗнрех пулса-ха ӗнтӗ, ун чухне иккӗмӗш вырӑн йышӑнса. Кӑҫал эпир республика ӑмӑртӑвӗнче пӗрремӗш йышӑнтӑмӑр. Ял спорчӗн вӑййисем икӗ ҫулта пӗрре иртеҫҫӗ. Икӗ ҫул каялла чӑваш команди мала тухнӑччӗ. Хальхинче ял спортсменӗсем пысӑк хавхаланупа каяҫҫӗ, мала тухасса шанаҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем малалла ирӗклӗ патшалӑхсен пӗрлӗхне кӗрекен ҫӗршывсем хушшинчи ӑмӑртура Раҫҫей чысне хӳтӗлӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Евгений Анисимов.